Mana mınav Shifa kompyuter. Bu yerlerdeki problemanı joyadı. Ayelderge de işte boladı. Bunun karşı körsetilme biri gana. Ötte tas bolmau kerek. Bu imina kuramı. Panta, koydun kuyruk mayı, borsты майы, тимин, бал қосылады және барбарис жеміс қосылады. Осылардан құрастырып барып жасаймыз. Бұны бұған дейін түрмедегілерге заказ берсе, соларға ғана жасап береміз. Саң сұрақты мүмкін, неге олар қалайша деген сияқты. Оларда себеп ақша көп, біріншіден. Екіншіден, оларда денсаулық почти жоқ, себебі ол жақта бір укол барлығына қолданады. Ол таңғалатын болады, сыр айтпасам алтын қолыңыздың өзін кәдімгі түрмеден көп заказ береді ол. Белгілі нәрсе көпсі білмегенмен. Енді бұның емі қандай? Бұл именно 8 көз омыртқадағы жаңағы белсіздікке қарсыны жояды, микробтарды жояды. Бұл енді бұл да алтын қолын сияқты тазалайды, бірақ бұл ауыртпайды. Бұның енді айырмашылығы алтын қолыңыздан, бұның басынамынан күш қуат береді. Алтын қолыңыздан кейін ішсеңіз побольше жақсы болады былайша айтқанда. Сол. Одан кейін бұны қолданылуы кешкі тамақтан соң 2 сағаттан кейін іше берсін. Себебі тамаққа жаңағыдай неме қылып әсері сәл пәс болып қалуы мүмкін. То есть онша емес болып қалуы мүмкін деген ниетпен айтып жатқан. Әйтпесе бұны кешірек тамақ ішетін болсаңыз ұйықтардан алдын ішіп ала салыңыз мынаны тамақтан кейін. Ішетін нәрсе болғанда ішетін емес, просто шайнап жеп қоятын нәрсе. Бұны мына алтын қолын сияқты жаңағыдай ауыртып тазалап неме қылмайды. Міне жақындап түсірсең болады. Міне қоспасы осылай, кәдімгі жей алатын дәмі, конфеттің дәмі солай. Бұл виагра емес, ішкен ғана кезде ғана әсер ететін. Бұны ішіп жүрген жаңағы заказ беріп жүргендер бәрі біледі. Бұны көп адам заказ бермейді, себебі бұған алтын қолыңыз бар. Просто алтын қолыңызды іше алмайтын адамдар бар арасында. Жаңағы маған болмайды екен, менде жаңағы язва болып қалыватыр, болмаса жаңағыдай мына алтын қолыңыздан бетім қайтып қалды, себебі қайта қайта туалетке жаңағы бара беру жұмыс жағдайда ыңғайсыз болуы мүмкін, болмаса қолыңыз дегенді ішем ба деп сұрақ қоятындар бар ғой, сол кісілерге осы конфетканы қолдансаңыздар болады. Бұның бағасы 50 000 теңге. Мына 13-тік беріледі бір адамға. Заказ беру үшін WhatsApp-қа жазыңыздар.